Wena o mang ka lebitso? Charles Nsaf. Dumele he mogana wa ka. Eya ntate. Ona re tswa Mpesekase. Le tswa Mpesekase le bomang? Khidi Mazulu. Morena ona le Mosakana. Mpesekase ke ho kae? Ho tu ba tswa mashishini ha tu wa Natala kwana. O ke sebakeng sa Natala. Kenda. Le batho ba haZulu. Ka fika ka emisa Mpesekase. Morena Mosakana. Oh. Jwale Mosakana ha tloha mo Mpesekase a tla bakeng se bitswang Kuane ka e Foreisetata. Molopi ke ya mang a mabitso a rona e seng Molopi a se Molopi wa Lesotho ya ileng a mmeha le boreneng ba hae. O di jwale Mabugu a fihla moo bane ba le teng ka bo 1839 mme tsekisano ya naha ya qala ka bo 1858 ho phethisa phetiso eo Morena Moshoeshoe a mo memme ka yona. Jwale ha le moo mona bo ke castle makgolo a Morena Wetsi a ba hlasela a hapa dikgomo tsa bona. Ke o mametse ka hloko ntate Nhlapi. Ke o mametse ka hloko ntate. Ke shebile buka ena gore ya sella tsa maqephe bana go go fata ba tsa magolo ke masapo. Ya ntate. Jwale Morena Moshoeshoe ba o romella morawa hae hore a ye thusa masapo mono mo ba ileng ba lwantsha magolokwe ba gona ba go tsa dikgomo tsa masapo ke pale ya gona le magolokwe mono. Ya ntate. Wa utlwa jwale wena o na le ditaba jwale. O na le ditaba tsa go na o kene Lesotho mona o hlaha ka lekgalo lefeng o tswa kae? Ya ntate. Buka ena ke ya da o kadime yona ke tsena sefumpeto sa ya hatile ke ya hae na ke le teng wena mono. Ntate sepompete ke sepompete ntate. O se wa na ono ya mokgotlong go dinya pele o ke ka tsa o sheba o ga o ga tsa o le se yona. Ba ke ba sa ya hatile o sa yentse ana ke le kgolo go le. Ke le gwagwa. O sa yentse ba gwagwa o le sompete fa buka ne ba tšio go wena. Ke motho a sedimo Nthole. Nthole Maphutsi le Magaka ke imetse. Jwale o ke mo motlakala di ka ya ileng a bewa seterekeng sa polisi beke ka yeno ntwa ya kgoma dipakeng tsa Mabupu le Basotho ka 1887 ya batla ya batla go le mo ka mo medi ke go ka re ka ya dipakeng tsa Lesotho Freestata. Ka wotla ga a ke me hantle gore ke a re bua ke tla go le bua mogana wa ka ke bilela go tla fumana e se tšhaile ha go a khutla gobane nako ena e tsamaya ka pele o se setse metsotso e robong fela pele hora ya borobedi. Kgotso. Ke nna eno ntate. Re le wandate ke ntate Ntsibunyane wa Motsheleng. Ntsibunyane wa Mantsibunyane wa Katatse ke Mogwele. Ke bana ba ileng ba yellwa mpho tseleng. Ntoki. Ke batšhaba. Ntoki. La manna. Sewa ho tloha e khepeta ka tla hlwa sa e rotla. Ska ya hole kwana. Ha le tshela le tsetse mo ka re le tshela lehlaka. Tsetse mo ka re tloha ya ba le fihlela ho kae? Ao banna ka fihlela ka Lesotho ka mona ka fihla Menkgwaneng. O le ile Menkgwaneng. Ao le ba mogana wa ka. Mo ile ga bua mmetwa le teng re shebile. Ntate. Yo taba. Ntate. O jua ntate. Hle batho ba jua ba jana lefatshe mona. Ke a o dumedisa mogana. O re banna o boma. O re banna ke boma, banna ke boma.
tsela ke ka ga tsela ya makgalaneng mo di sa fang ha pele a boleta makgala a ile khwele mafri ke nga ka go bua ntse o tsamaya je o sa utlwale hantle mpedi sihle ka lefika lentswe le tseba go hlaka o re ka lebitso ma Thisile Sefatsana bona ngwetsi ya lona mono bona ngwetsi ya lona mono a shipisedi mono bona mmamogolwane mono lao he banna golo kwelena banna bona mmamogolwane mono ngwetsi ya lona e teng mono a shipisedi mono ya mo sa hlana mogadi ya Bafokeng gotso ke a utlwa ntate Mbolle oh batlong bana le botladi le bona a tswela pele he motlong go utlwa o kene Lesotho mo hlaka ke ga na o thwe le kene Lesotho mona le hlale ka oh lona le batlong lona le hlaha tjaka ha ke na taba le taba ke batla gore na o le ke e jwale le kene ka kgogo e feng dikgogo di ngata tse hlanga ka tjaka le kene le o ka o le kene le bothabote le kopana jwang le ba ba Masiboko le bona ka ga bantse ba tswana mo o ntate ke a leboa mogana wa ka o e beile hantle go na le batho ba reng batho bana ba Masiboko bana ke magolo kwe a na bitswang Maphuthing ke bo Matsibogo jwale e se e entswe setelebele e tebefaditswe kgotso e dialla Mofokeng dialla ntate sela mamra na o itse o tlatla o ba teng mokgwele la o tsana matsatsi le leng fela dipakeng hlopha le moneno ya mokalo ka sepomphete mono hlopha le sepomphete kgotso mogana wa ka na banna o na le motho e nka monkang a le mong ya potlakileng haholo na o teng ke wa o qetela ha re utlwe a bona jalo wa sokodisa ntse go ko wena tjena bana wa sokodisa o mang o ska nna ga ko wena go ga bashiane le losa ha go utlwe ntate ga bashiane